Ja nüüd Eesti spordist. Eesti jalgpalli rahvuskoondise olukord on peale pikka mõõnaperioodi. Lõpuks ometi paremuse suunas liikumas. Muutused aga on meeskonnaga liitunud üllatav lisajõud. No ma hakkasin saama aasta tagasi oma e-maile, et miks ma nii ei tee ja naa ei tee ja et miks see mängija ei saa mängida ja miks see üldse mängib. Ja. Kirjade saatja on meeskonnas tänaseks tööl nõuandjana, sest tema pealt näha väga lihtsad juhtnöörid olid 100% õiged. Sööt! Miks keegi ära sööt? Ma ütlen, sööt või anda? Sööt on vaja rohkem anda. Rohkem sööta. Jah, ta on geenius. Kohtunik silmaarsti. Võtame silmaarstil prilliretsepti. Kogu meeskond on uue nõuandja Peeter Pistiku efektiivsusest hämmingus, eriti tema tausta arvesse võttes. Varem oli Peeter tööta kodumasinate remondimees. Aga mida see Vassiljev teeb seal? Ta ei oska ju mängida. Rahvusfondi juures sõike mees, kes ei oska mängida. Vassiljev ei oska mängida. Vassiljev ei oska üldse mängida. Hallo, Kostja. Kuule, homme ära mängule ei tule. Miks? Ei oska mängida. Sest sa ei oska mängida. Mida? Teo, kus on Oopel, kus on Proom, kus on Reim, kus on Selinski, tead? Need mehed oskasid mängida või? Pensil! No kutsume tagasi siis! Need oskasid mängida, need mehed ei oska mängida, ei tea kali mõtled. Hallo, Indrek, kuidas läheb? Ei, aga. Kuule, aga homme nüüd niimoodi, et paki asjad ja tule mängule. Serbia.